Bonjour. D'abord, remercier l'organisation, remercier tous ceux qui ont participé à la construction de ce festival que je trouve magnifique avec une thématique essentielle, fondamentale, l'histoire de l'eau, ce qui nous manquera demain. Voilà, donc je trouve cette région rayonnante malgré les barrages. Barrage un peu autoritaire, comme tout barrage. À la chasse à la boulette. Gendarmerie nationale chasse la boulette. Chasseur de boulettes, profession. Brigadier, chasseur de boulettes. Chasseur de jeunesse. Ça fait rien, la jeunesse va rester cool jusqu'au moment où, évidemment, comme toute jeunesse, elle trouvera son verdict et nous redescendrons dans la rue. Ça, c'est sûr. Voilà. Donc, merci. Je voulais faire une signature de livre. Et puis, comme à Paris, vous savez, Montmartrain, ils ne connaissent pas. Ils connaissent La Rochelle, ils connaissent tout ça. Ouais, ouais. Donc, il devait y avoir une signature de livre. Et puis, quand je vois que on est entre nous et que peut-être ces livres sont un peu chers, on ne fera pas de signature. Voilà, d'accord. Non, non, parce que... voilà, mais on sera ensemble. Ça me paraît aussi bien. J'ai pris cette décision tout à l'heure en vous voyant tous et toutes. Après cette nuit, vous avez fort bien dormi. Homme de poivreau. Donc, on va la faire comme ça, tranquille. J'ai la nationalité africaine, j'ai la nationalité du Sahel, ce qui n'a pas été non plus une mince affaire au jour d'aujourd'hui. Je peux vous dire que les blacklists, ça existe. Mais je suis très fier d'avoir rejoint nos sœurs et nos frères du Sahel et de vivre avec eux et de leur filer un coup de main. Parce que c'est des peuples rayonnants. C'est des peuples pleins de courage et je peux vous dire que la vie est... C'est pas le Club Med, hein, l'Afrique du Sahel. Donc, on leur rendra aussi un hommage, quoi. Voilà, comme ça. Donc je vais... Non, pas un hommage parce qu'ils sont pas encore morts. Qu'est-ce qu'il y a? Pas un hommage parce qu'ils sont pas morts. Je marche nu sur la terre de Saint-Louis à Bamako, de Lomé à Ouaga, l'Afrique me prend dans ses bras. Je la sens, je la hume, la renifle comme la vie, comme la mort. Il y aura sur la route des villages de chaque côté un arbre dans l'air brûlant. Baobab, baobab sacré. C'est le soir, tout est rouge, le vent fait flotter les boubous. Femmes qui courent, jambes noires, gazelles odorantes, petit alibé horde d'orphelins qui sourient, qui rient malgré tout. Marchands de tout, voleurs de rien, grosse misère, sauf le sourire qui fait péter le clavier. Africa, mama, tu es riche de ton âme, tu ruisselles de trésors humains. Talibé, petit alibé, vous avez des sourires d'ange, malgré vos silences, pas d'enfance, trop de prières. Petit frère d'Afrique dans ton boubou qui court vers le baobab. Je m'incline devant toi. Les mains noires, longues, les veines comme des torrents, les boubous multicolores, des voyageuses harassées, fulgurance de la beauté dans le mouvement. Mon cœur est à toi, ma merveille, ma terrible Afrique. Une main blanche dans une main noire pour la vie. Avoir cela dans le sang, le continent africain comme berceau de l'humanité. Africa, mama, cicatrice, sa vie, ma mère. Alors mange avec tes doigts, fais tourner le riz avec le poisson. Sois assis parmi eux, prends la ferveur de l'instant.
Le marché de Peul, la vallée des Baobabs dans le vent des sables. Berger modeste avec trois chefs, troupeaux affamés. Région du Fouta, dur, millénaire. Ville mendiante, immense insomnie. La faim, la prière, l'Afrique t'ouvre ses bras. Elle te bénit, ami, elle te bénit, l'Afrique. Les femmes frappent le mille, un bébé dans le dos, marmaille aux yeux lumineux, court après le poulet, le soleil brûle sous le baobab. Afrique, tu m'abris, l'âme, prends-moi dans tes bras, laisse-moi fondre en toi, me disparaître. Frappe les tambours la nuit, l'incroyable de chaque instant, perdre les traces, devenir prieur ambulant, marchand d'orage aux yeux crevés, va, nu-pied, fier sur la terre. Afrique, mama, ma mère, avoir ton courage. Ta misère, à sournoisement l'accepter, tu m'as brisé. Nuit africaine, lourde d'odeur, vibrante, tête foutre l'âme à l'envers. Nuit africaine, inlassable, éternelle, chaque jour, avec des putains de couchers de soleil, comme des putains de flaques de sang. Je t'aime, je t'aime. Je t'aime, ma belle Afrique, ma terrible Afrique, ma tragique Afrique. Ne nous quitte pas, nous avons tant besoin de toi. Abidjan, Dakar, Ouaga, Bamako, aéroport. Je descends la passerelle, les manoirs qui prennent le passeport. Des senteurs poivre, essence brûlante, odeur humaine, sueur. Tu prends tout dans la gueule, tu sais, t'oublieras jamais. Les douaniers qui jouent aux officiers prennent leur temps de faire monter en toi ce foutu sentiment qu'on est bien loin de chez soi. Je crie le nom de mon petit gars, ça résonne jusqu'au fond de la forêt. Incroyable dégringolade qui vient du sel, de là-haut, de la cime des fromagers géants. Il paraît que les éléphants les appelaient maman. Un petit boy est passé devant moi, cette fois c'est vrai. Une nuit j'avais vu un bébé éléphant, c'était pas vrai, j'avais trop bu. Mais je voulais tellement le voir, ce putain d'éléphant, je voulais tellement le voir, tu comprends ça? Mais cette fois le petit boy, c'est vrai. Je fais rire mes potes en leur disant que ma vie, elle en reviendrait pas. Mes gamins, c'est bien con qu'ils soient pas là, c'est mieux que dans les livres, faut choisir. C'est l'école ou l'aventure, pour l'instant c'est l'école. Moi je croise un boy et mes gamins très loin sont à la récré. Papa recherche un bout de sa mère au fond de la jungle. Papa recherche un bout de son âme. Il y a le soleil au fond sanguinolent. Bientôt des ombres de femmes, des ombres d'hommes, des visions. On avait quitté la ville, à peine vu, mauvais sentiment, la mort qui passe. Tous ces routards, tous ces soifards, toutes les gazelles urbaines éblouissantes. Oh, dur, putain, dur, la poésie. Je la savais, leur misère. Un bout d'Afrique, loin de la ville. Fallait du vrai rêve, des vrais fleuves, des vrais humains dans de vraies pirogues. L'odeur sauve mon rêve, l'odeur de l'Afrique. Fallait que les fleurs saignent, fallait que les lézards deviennent crocodiles. Fallait qu'elles deviennent toutes des reines de Saba. Fallait que je m'imprègne, que je m'imprime, fallait que je ruisselle. Fallait que je déchire les flots verts de la piscine d'eau de mer. Le matin, on va se lever dans le fleuve, il est grand, il va loin. Les lions sortent de la forêt, il y a des milliers de fleurs, elles sont de toutes les couleurs. Les hommes en font de grands bouquets, les déposent au pied d'un vieil homme. Puis ils vont se cacher, ils n'ont pas le droit de regarder. Leur fiancé se cache sous les fleurs. Le vieil homme donne le signal. Les hommes doivent reconnaître leurs fleurs. Si les fleurs qu'ils choisissent cachent leur fiancé, c'est qu'ils sont sincères, ils peuvent se marier. Il y a des grands bateaux blancs qui descendent le fleuve. Les hommes se reconnaissent, les femmes se font de grands signes. Tout le monde chante, les lions font les basses. Oh! Les petits oiseaux multicolores se cachent dans leur crinière. Ah ! Ils les attrapent en prenant garde de ne pas les écraser et les embrassent à grands coups de langue. Oh Dieu, emmène-moi dans le village. Emmène-moi dans le village. Là où ma mère est peut-être née. Là où le léopard dort dans les bras du bois. Là où les femmes ont des robes qui ressemblent à des millions de soleils fous. Elles nous feront des signes du dessous de leurs ombrelles faites de plumes de paon. Et les messieurs qui les tiennent par le bras nous feront des sourires d'ivoire. En nous montrant du doigt le cimetière des grands éléphants. Emmène-moi dans le village là où ma mère est née, là où papa est un sage. Eh, je peux pas faire plus vite, ce foutu camion avance pas, j'en profite. Il n'y a pas de lion ici, et les mecs ils chantent pas en m'entendant travailler sur la montagne. Je vais pas t'emmener dans le village là où ta mère est née, je vais t'emmener aux portes de l'enfer. Isaac, c'est mon compagnon dans la jungle, bien calé contre la portière. Le soleil à travers le pare-brise lui fait éclater le profil, il est beau, beau. Il est griot, griot d'Afrique. Je vais t'emmener là où je suis né, Isaac sourit. Oh Isaac, c'est Aladdin ce mec. Il a le sourire dévastateur. Isaac, c'est une merveille humaine, comme Mendy, Jamba, mon frère, boxeur, sénégalais. Toujours un bout de prière au fond des yeux, une espèce de fièvre de vie, de survie. On est bien sur la banquette de ce foutu camion, tous les trois on longe le lagon. Une pirogue file sous la pluie.
Il y a bien un lion derrière tout ça, non? Eh non, dit Isaac, qui me montre l'horizon. La route toute droite déforme le dans la nuit qui se baignait dans les rivières, les marais. J'étais éponge, j'aspirais. On meurt, toujours inachevé, pas fini l'humain. Être un putain de sympathique bosniaque, pilote d'un avion peint avec des taches comme les girafes, fou amoureux d'une volcanique danseuse de tango. Embarqué par son brûlant désir, sa passion ibérique, à la recherche du fils de Tarzan dans la forêt d'émeraude. Afrique, hein, maman, tu es ma rêverie intense. Cette soir, tout est rouge, les grandes barques passent la barre. Le vent fait flotter les boubous, les femmes protègent leurs yeux du sable. Abîme, immobile, une nuit comme un siècle, avec toute l'histoire du petit camp émerveillé, à la recherche du grand fleuve, la nuit, Africa, émerveillement, tragédie. De chaque instant, un autre se lève en toi, un humain d'avant, dans une histoire sans différence. Bravo ! Au loin, comme des ombres chinoises, les grands éléphants font semblant de se doucher avec leurs trompes. Pour faire rire les enfants qui dorment. Afrique, maman, avoir ta misère sournement, sournoisement l'accepter. Les grands lions chasseurs de neige éternelle, girafes convalescentes, gazelles agacées, hyènes faudaires, chasse savane, l'ami africain, vie africaine à la sable éternelle. Harlem d'Afrique, le soi maire de la grande ville, il n'y a pas de nom de rue, pas de nom d'oiseaux ou de fleurs, des numéros. On sent un grand marché, il y a des tissus de toutes les couleurs, le vent les gonfle, fait flotter les chemises et les robes. Les jeunes gens hument l'étranger, disparaissent dans l'ombre et réapparaissent plus loin. Une petite porte dans un mur, c'est la case d'Isaac. Plusieurs cases entourées d'un mur, une seule entrée, une seule sortie. Il y a la case des parents, on laisse pas les vieux tout seuls là-bas dans le Sahel. Et la case des enfants. On a salué le cousin qui se sentait pas bien, on s'est assis sur un vieux banc. On a parlé comme ça, l'air de rien, de la vie et de son contraire. Derrière la porte, la poussière, à longue enjambée, les marchands de tout, les voleurs de rien. Des mamans avec un bébé devant, un bébé derrière, comme des bateaux au milieu de la mer en colère. Des hommes immobiles, gardiens d'espace, des murs de soie, de coton qu'il faut écarter des deux mains. À chaque pas, il frôlait, à son tour, perdu au milieu de la cotonnade. Avec les odeurs de marmite et les bouts de musique. Urbané devant 20 machines à coudre marque Singer à faire glisser les étoffes sous 20 aiguilles qui swingent dans leur court espace. À côté de chaque femme dort un bébé, une clairière. Alléluia, alléluia. Un chien dort dans un coin. Gros ventilo tourne là-haut. La rue, tu sens que tout peut péter à chaque instant. Dès que la nuit rend les ombres vivantes, c'est le royaume du furtif. Avec ce qu'on un peu, ce qu'on rien. Une marmite à mon sourcil. Le néon qui balève le cul des filles qui rit fort. Pas de misère, c'est la misère avec la cam, la dure. Celle qui regarde pas du côté de la savane. Isaac fait la gueule et joue le rôle du négro qui monte les avions du doigt en criant avion, avion. Et je lui dis que je le fais aussi. Depuis que je suis tout petit, avion, avion, putain. Il y a des vélos, des toyous déglingués qui chaotent dans la nuit. Le ciel est suspendu, rien ne bouge là-haut. Sinon le souvenir de la reine de Saba qui swing sur de la musique américaine. Et moi je m'y crois. Je marche à l'amour, je marche au respect. Il y a les odeurs, cette foule à mal envers. Le trottoir plombé par la lumière des noms, c'est la nuit. Ah, tu me manques mon pote, tu me manques. Elle t'aurait aimé les gazelles. Il y en a bien une qui aurait chanté. Rien que pour toi. Je mate. Je mate les tout petits trucs, les presque rien. Des petites infos de merde. Des pieds, des doigts de pied, des mains, des doigts de la main, le regard, l'œil, la bouche, les dents, des gars qui sortent des bars, les filles, le corps à l'ombre, le visage dans la lumière, comment le rire s'arrête, la cam qui court de main en main, à l'ombre des hanches qui se frôlent, des presque rien. Vie africaine à la sable éternelle, chaque jour avec des couchers de soleil, comme des flaques de sang qui barbouillent le ciel. Les enfants dorment au bord du grand fleuve, les feux font briller les yeux. On mange du poisson, on dit qu'on s'aime avec les mains, avec les yeux. On divise tout, on dit son bonheur d'être là dans la nuit africaine, son bonheur humain, son bonheur animal. Les gestes se suspendent, gonflés d'amour sensuel dans l'air femelle, Africa, mama. Moi qui suis fou de tout, du très visible au presque rien, tu m'as chopé l'âme comme dans les bouquins. Tu marches dans la brousse comme il y a 1000 ans, c'est la machine à remonter le temps. Est-ce que les armes du fleuve suffiront pour que toujours ta grâce, Africa, mama, ta grâce, ton sourire immense, vienne inonder notre mémoire, que sans te connaître,
Nous vivions dans l'espérance de ton existence. Bravo! Hey! Donc, si ça vous a plu, n'oubliez jamais que c'est un peu... Si ça vous a plu, n'oubliez jamais que c'est... C'était bien pour vous que j'avais écrit. Ah bah oui. Ouais. Vous pensez bien que c'est pas pour Sarkozy. Ah bah non. Hein non. Vous pensez bien quand même, hein. Ni pour son fils. Mais pour mes fils. Ah bah oui, bien. Hein. Vous inquiétez pas, j'ai 67 baleines et s'il faut redescendre, redescendra. Et puis s'il faut pas finir dans son lit, on finira pas dans son lit. Non ! Va falloir qu'on se retrouve, fils, au bout du monde, si tu veux, dans la cuisine, avec la lumière chaude, un bout de musique du Mali ou d'ailleurs, les coudes sur la toile cirée jaune. Faut que tu me racontes ce que t'as vu, fils. Il y aura tes petits potes à qui t'as filé la maladie d'ailleurs, à se barrer, voir le monde. On mettra tous nos rires et nos sourires, toutes nos espérances, juste pour ce moment-là, à croire que tout est encore possible. Hé, je vous aime, jeunes gens. Je vous aime, idéologue en exil. J'aime ce qui nous unit et nous rassemble, malgré nos 40 ou 50 ans de différence. Gouvernement provisoire, même rêve révolutionnaire, aucune obédience, inquiétude, silence. L'Occident pourra-t-il aimer librement le monde, les autres, les djels là-bas, la musique arabe. Du riz, du poisson pour toute l'année d'un Africain, toute l'année et peut-être l'année prochaine. La CIA se met du cirage sur la gueule, à moi le pétrole, les belles gonzesses, les voitures américaines. Femme vénale, homme corrompu, la belle tribu. Ils iront à l'exposition du monde arabe, ils écouteront le professeur. Nous ne serons pas ensemble, belle jeunesse, indifférente à ceux qui arpentent, aux vulgaires qui n'aiment pas le pouvoir. Les mots sont petits, maigres, sans grâce, la misère du monde trop grande, trop profonde. Les hommes ont des idées barbares, des serpents au fond du cœur. Fais-la, chante notre colère. Fais-la chanteur, fais-la leader du peuple d'en bas, Nigeria. Nous avons été trahis. Nos vertus n'intéressent personne. Nous sommes en exil, dans la cuisine. Un jour, ils auront besoin de la rue. Un jour se lèvera le nouveau Verdi. Nous aurons notre chant. Et vous n'y pourrez plus rien, politique. Bravo. Là-haut sur la colline, je veillerai, je serai le veilleur de toi. Jeune poète à qui il arrivera ce qui m'est arrivé. La fusion avec ta vie. Avoir la passion souriante des êtres et des choses sans cesse. S'opposer au tout savoir sans avoir rien vu. Au mépris de l'université pour l'autodidacte, aux idées contraires. La thèse de la différence chuchotée. L'alternative romanesque. Il faut être romanesque dans la façon de transmettre. Bravo! On saura employer les mots pour te séduire. Les mots seront exacts, ils seront ceux que tu voulais entendre. C'est un plan, mon garçon. Un plan pas beau. Vérité et mensonge. Mais après que la vie t'a brûlé, la poésie sera ta seule vérité. Bravo! La poésie se souvient de tout. Yeah. Elle sera fidèle et cannibale. Faut lui balancer des bouts de ta vie, de ton désordre, des bouts sanguinolents. Faudra parcourir le monde avec ta brûlure. Mieux vaut mourir brûlant. J'ai traversé des océans par tous les temps, marché dans les rues de toutes les villes. J'ai appris à marcher pour me sauver sans en avoir l'air. Avoir autant péché, avoir autant de fraîcheur avec ton savoir. La tourmente t'emmène à la connaissance. Les escrocs à l'émotion, les haletants du pouvoir cultureux, avec leur sourire doucereux, leur indifférence. La vanité est gâchée.
Il parle la culture comme s'il détenait la juste mesure de ce qui doit être ou pas. Je suis libre. Vous êtes libre. Putain d'écriture à vouloir passer le message. Donnez à celui qui ne croit plus, qui croyait que le bonheur, c'était un truc tout le temps. Et que si l'on n'avait pas tout le temps, c'est que la vie était pourrie et qu'elle ne méritait pas qu'on se défonce pour la garder. Faut partir, d'autres parfums, on dira fuir, peu importe. Deviens le vagabond céleste, le quincailler d'azur, celui aux mille aventures, au balafre du cœur. Garde ta colère, les échecs ne sont que pour ceux qui veulent réussir. Garde la tête haute en marchant dans la merde. Voilà. Ah non, j'avais oublié. Allons, avance, bonhomme, jeune homme et vieux bonhomme, marche la main dans la main. Il y a de la merde, il y a du rêve. Les petits marquis, les petites marquises qui veulent tellement être dans la lumière qu'ils ont bafoué l'amour, pitié. À manger le monde, à ne plus vouloir aucun arrangement possible avec les pouvoirs, l'ambition dénaturée. Demain, nous serons en exil. Notre âme de noyer, notre colère méprisée, l'arrogance des profiteurs. Professeurs de livres, au lieu de professeurs de vivre. L'université s'arrête là où l'émotion commence. Elle veut des enfants, elle veut les chiens bien rangés. Elle n'en veut pas de ceux qui pénétreraient les sciences humaines avec vécu et fusion. Trop loin déjà, l'idée a fait son chemin. Gouvernement en exil, nous sommes. Mouvance insolence, nous sommes. Discours sans note, nous sommes. Révolution. Les couleurs sombres de l'hôpital où les rats courent après le chariot de l'infirme, bouffeur de yaourt qui dégouline de morphine, poison lent qui dégouline de morphine, poison lent qui veut lui bouffer la cervelle avec des cauchemars d'architectes, des tours métalliques criant sous le vent et la pluie. L'homme gisant peut être déjà absent. Il veut de l'amour, de l'amour, de l'amour. Où sont mes enfants? Où sont-ils dans? Au sous-sol, derrière les poubelles, il grignote un guignon de pain. Le chariot est basculé, la roue est glissée sur la mayonnaise. Les rats sont hilares. Il est sauvé. À l'aube, il marchait dans l'air froid, du côté de la motte Piquet-Grenelle. Alors fallait réinventer la vie, ma vie, qu'est-ce qui s'était donc passé? Putain, c'est chiant pour savoir les trucs. Bravo! Vas-y, La vie à côté, comme si les méandres pieuvres, noires et frissonnantes n'avaient aucune attirance pour la vie sage. Alors j'ai vécu ma tourmente, que de l'enfance, que un matin. Je fus enfin le grand singe. J'ai muté, putain. Il fallait bien pourtant vivre dans la multitude humaine. Je connais tous les arbres du monde. Aucun ne se ressemble. Les humains, eux, ont une chose en commun. Le meurtre de l'autre sans avoir besoin de l'aurore. J'enquête et lis ce que je sais de moi, ce que je devine en eux. Il était une fois avant d'avoir traversé le miroir. Avant d'avoir revu les anciens dans le fond d'une case, avant d'avoir muté, il était face à l'avenue froide et silencieuse comme une soucoupe volante. J'ai demandé au toubib perdu au milieu des chariots, des pompiers avec des coups de froid glacés, balancés par cette putain de porte électrique qui a fait péter sa boîte à raison cette nuit, et qui s'ouvre et qui se ferme sous les poussées des civières ensanglantées et des lumières qui tournent sur des uniformes et des rouges et des bleus comme un tragique ballet Playmobil. Là voilà, cette putain de nuit, putain. Cette putain de nuit de l'humain perdu au milieu des humains. Ça faisait longtemps qu'il n'avait pas enjambé l'entrée du cabaret de la dernière chance, avec des danseuses en blouse blanche, funambules dans la nuit, toilées avec des souvenirs de petits enfants, de marronniers en fleurs et de femmes des aimantes. J'ai demandé aux toubibs perdus au milieu des perfus, des chariots de pompiers, des solitaires sans un son, et puis d'autres qu'en ont marre, on ne sait plus si c'est de la vie. J'ai demandé aux toubibs s'ils me gardaient cette nuit. Il m'a dit oui. Non, il m'a sauvé la vie. Attends, la plage, je colle. Bravo!
Les draps sont jaunes, le lit électrique, la sonde dans la bite, le goutte à goutte des bons produits du docteur, la télé qui marche pas, les étoiles dans le ciel noir, la grande fenêtre qui laisse courir comme s'ils étaient poursuivis, les longs nuages noirs, encre de Chine, qui coulent, qui barbouillent l'horizon et les monuments de la ville qui s'étalent jusqu'au pied de ton lit. Oh putain, voilà l'homme astronaute avec tout son attirail de survie couché sur le dos, à ne voir que les étoiles dans le ciel noir. J'étais déchiré, exclu, je respirais encore, peut-être, peut-être. Répétition du moment ultime. Rien n'était pourtant vraiment triste. C'était grand, grand comme mon désert. Riche d'une poignée de sable, j'étais une vie balafrée. Qu'un putain d'artiste combattant. Fallait pas si t'avais pas les couilles. C'est la vie, t'as cramé, t'as cramé. Alors peut-être bien qu'il faudra écrire. Mais Rimbaud, il a déjà fait tout le boulot. Tu le sais bien. Oh, traîne pas trop sous la pluie, c'est pas Bogota, c'est Paris. Il y avait du signe blanc dans cette fille-là, mon pote. Et puis du signe noir. Est-ce que tu m'aimes encore le corps? Est-ce que tu m'aimes encore le corps? La tête cherche la pauvre réponse qu'elle trouvera pas. La peau a ses raisons, le mystère du frisson. Je suis seul, je suis con. La tête va plus vite que le style. Écrire à l'instinct, déchirer l'avenir, ne vit qu'avec le présent. Il y a le goutte à goutte qui prend son temps. Il y a la télé qui balance vive la vie avec Drucker, connard. L'infirmière fait la piqûre. Ah mon gentil, je mérite encore comme les autres ceux des chambres d'à côté, alvéoles protectrices, ruches de souffrance, à tous les étages, panoplie absolue des brisures de larmes, larmes silencieuses, le destin se balade dans l'incompris. Il n'y a plus que moi et moi, et ma sœur dans les draps de l'assistance publique. Je voudrais raconter l'histoire, j'ai jamais su la deuxième histoire, celle qui se cache derrière la première, c'était juste avant que je devienne quelqu'un d'autre, un autre que je ne connaissais pas. Eh, je te jure mon Polo, je te jure, faut l'écrire l'histoire, ce qui t'a ouvert en deux pour la vie entière. Alors t'arraches le goutte à goutte, balance le feu avec la lune comme un bateau phare, on t'aime ou on t'aime pas, pas de compromis, faut monter sur l'âne, moi je tiendrai la longe. J'ai du nucléaire dans le sang, je suis shooté au diable. On dit qu'il peut te faire péter la tête ou te sauver. Alors c'est aujourd'hui le courage. Dans ma vie, j'avais 20 ans, je voulais écrire le plus beau des poèmes. Rimbaud avait déjà fait le boulot, alors j'ai fracassé la vie. Je voulais être Jules, jus divin, celui qui donne des ailes aux mots, jamais découragé, c'est trop beau, les mots c'est trop fou. Les années ont passé, j'ai vécu l'attente du génie, jamais venu. Juste une fleur a poussé en moi. J'ai pris la fleur et voilà tout. Il y avait tellement de monde en moi, d'humains croisés. Raté parce que c'était pas le jour, que tu te rajoutes une gamelle en te disant que tu t'es levé con et qu'il y avait de fortes chances que tu te retrouves aussi con. Je voulais faire ce film aussi, des jours je voulais fort et d'autres un peu moins. Alors chaque jour avec des bouts de papier, des bouts de mémoire, des acteurs, des humains brûlants. Tous les jours construire, se laisser instruire par l'inspiration. Faire un film et se laisser détruire dans les couloirs par les spadassins parisiens du royaume des ignares. Il est une certaine heure lorsque le soleil jette son drap fatigué sur la terre qui flamboie de quelques plis dorés au loin. À travers les saillies des forêts qui s'entrechoquent à coups de verre, il est une certaine heure où je voudrais retrouver la Bavière. Il est une certaine heure où au coin d'un bar, juste frôlé par un doux courant d'air, avec de la bile sur le verre éclatant d'une marguerite à col blanc, il est une certaine heure où je regarde derrière comme un dromadaire amer. Il est une certaine heure où la vie vaut d'être bue avec des grands bruits et carotte vers la nuit qui tombe et qui, dans son choc avec le jour, t'éblouit et t'aveugle comme un berbère mendiant. Il est une certaine heure
où rien ne vaut le coup, où l'espoir dort comme un loir absent cet après-midi de la clairière, où les chiens même vous pissent dessus, où la robe de Blanche-Neige s'est coincée dans la portière d'une bagnole qui fuit. Il est une certaine heure où je brise les glaces et les miroirs maudits, témoins de mon errance. Il est une certaine heure où vous êtes si belle que j'en suis beau. J'ai beau chercher. Well, I love you, you. Yeah. Attends voir. Attends voir. Bravo, Sarkozy, va te faire enculer. Et revendique.